nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na nga sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, mga kasangkayan, magandang afternoon. Okay. Welcome ha Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Ha aton kanan pan-Huwebes na nga edisyon. Ibig sabihin, harani dida man iton weekend, ano? June 18, 2026. And yes, kapartner ni Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. Oo, inuuran na ngay-an kita, no? At long last. Kaiha, ano, han hadi nga pira ka adlaw nga waray mga pag-uran. So, yana, ikatulo na ini nga adlaw nga talaga gin-uuran na kita, no? Nati kadamo pa daman it nga uran, no? Pero welcome para ha aton, labi na para aton may-ada mga tanom, ano. Ngahin bisan pa, ano, aton mga sources iton tubig, Adton iba pinanhuhubsan na kay ano, dara hiton sobra nga kamapaso hiton panahon. So, yana, thankful kita, no? Pero sana diri maura-urahan daman nga to the point nga nagkakaproblema daman kita, no? Sige, malipayan nga pagkaharampang. Ngan, syempre, aton daman naabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para maka-join hiton aton program. And magandang afternoon hiton permanente ka-partner naton ha sugad hini nga takna. Thank you for joining. Kami naman didi ha syudad hiton Borongan para hiton aton dida mga tigpamati. Ada, padayon iton amon karisyohan didi. Dara hiton mga aktibidad, may-ada sumpay hiton 19th founding anniversary hiton syudad hiton Borongan. Asya nga puno kami didi hin mga aktibidad. Ano daw la kon dinumog adton aton mga taga-SSS para hiton ira e-wheels caravan. Han yana nga usa ka adlaw, ano, nga daton ka alas 4 nakadhi hira dapit ha merkado. Kasi dapat, ano, adton aton mga taga-market, dapat mga miyembro hira hiton SSS, dapat napa-member hira, ano? Kasi dara hiton nga mga benepisyo nga pwede makarawat, ano, pwede matagamtaman, pwede maka-loan, pwede, ano, labi na for additional nga capital. Iton iyo dida pakabuhi. And labot la, ano, hiton kuan, labot la hiton SSS, ano, damo liwat nga ahensya hiton aton gobyerno para hiton aton mga may-ada mga negosyo nga talagud to mga small and medium enterprises kon tawagon, nga pwede kamo maka-access, ano, hiton magkaiba-iba nga ayuda tikang hiton aton gobyerno. Bisan pa hiton aton mga parag-uma, di ba? Mga parag-uma, basta mo miyembro ka la hiton nga mga organisasyon, mahiaapi ka talaga, no, makakatagamtam ka hiton mga services tikang hiton gobyerno. Mga ayuda tikang hiton gobyerno. Kon miyembro ka daman hiton agrarian reform. Yun, damo daman iton mga nadaloy nga ayuda ha ira. Tikang daman ha DTI, may-ada mga ayuda para hiton aton mga gudti nga mga nagninegosyo, nagpapakabuhi, ano? An di ta na la iparayo, para dihit mga taga-syudad hiton Borongan, iton aton city government, iton LGU, may-ada daman, ano, para hiton aton mga nagpapakabuhi agriculture and fishery. Asya ini yung mga prioridad, ano? Kadamo na, may-ada na kaya mga nagin millionaire nga mga benepisyaryo hiton Dukwag Agrikultura, ha? Dara hadton ira pagdukwag, talagang dinukwag adton ira panginabuhi. No, pinaagi hadton loan nga ira na-avail, iginkapital, ano, tikang didi han city government hiton Borongan. Basta maduruto ka la, ano, magpapakabuhi ka talaga, makita ka. And iyon, pinamatud-an na ini hin pira nga mga benepisyaryo nga yana, mga millionaire na, no? Tikang la hadton ira pag-apply hin financial assistance, sort of utang, at least waray porsyento. Kisa naman na adi ka maglo-loan ka hiton bangko, for example, di ngani mangungutang ka didi hiton nga mga alaw-alaw, kakaunon talaga, ano, iton imo, kakaunon talaga iton imo kwarta, no? Di pa man natubo adton imo inutang, ginsisinukot na ha im. So man, mumuraw-puraw ka talaga, wara, kun habaga, nahibayad na nimo, wara na nim, pati na iton imo gin-inutang nga kapital talaga, ano, diri na na-revolve kay im na ginbibinayad. So, malulugi ka. So, ya, adi iton nga kanan Dukwag Agrikultura Program nga da iya na open pa iton hiya. Okay, so ngadi kita han aton programa. Ballroom ng Bayan and more. No? Ngan ano la anay kuno yana, Ate Daisy? Sige, kadion ta la anay, unahon ta an aton dida mga nagbo-birthday yana nga adlaw. I-greet ta, ano, malay natin, kumbidahon kita niyan. Happy birthday! Mga nagbo-birthday yana nga adlaw, June 18, 2026. Tikang didi baya ha Ballroom ng Bayan, ha? Bangin hikami la ito na-greet ha iyo. At least makahatag kami hin kalipayan, ano? An hingyap namon ikaw magmalipayon. Hatagan ka unta hin halawig nga kinabuhi ngan hin maupay nga kabubuwason. Yes, iton aton mga nagbe-birthday yana. Happy birthday kan Atod Vitos Moscari. Namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin Ate Nida, happy birthday. Uy, pati iton RPS MU 8. Iton admin, yana iton birthday, hin-o daw la adi? Is it Joy or Kyujo? Melanie Alzate, Ma'am Melanie Alzate, happy birthday. And Shirley, happy birthday. Loloy, happy birthday. Uy, adi kan Kuya Maning, Mila Inderio, yana iton birthday. Damo man. Emrak De Vera, happy birthday. And yes, Miss, ay, Mrs. na ini hiya, Kim Campani, an aton mabaysay liwat nga friend. Happy, happy birthday. Ngan bisan pa an aton kaatbang yana nga nagsasalinurog hiton kaadlawan, enjoy your special day, an labot hiton ngatanan, dara kay nag-e-enjoy ka, dapat magin mapinasalamaton ka, no? Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. So again, happy birthday han aton mga nagbe-birthday yana nga adlaw. Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. O, yun na. From Doc Ronald Madera, chairperson, chairman hiton Regional Advisory Group for Police Transformation and Development hiton Pro 8. Happy listening ha tanan nga kaapi hiton pag-PTD ngan mag-PTD kag PTD ha Eastern Samar. Thank you, Doc. Kumusta and good afternoon. Thank you for joining. And Jennifer Gulmatico, hello, magandang hapon, pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong. Doc, hin-o daw la iton nagbe-birthday? Harag PTD, iton admin ata. Yana daw man iton birthday. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 26 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Siyempre, aton liwat sisipyatan. Anay daw, bangin kita ngay-an uuranon. Kukulawan ko la, siyempre, sugad ha amon nga mauli pa uni na hiton gab-i. Kaulangan ba namon magdara hin payong o kaulangan na, o pwede namon ibilin iton amon payong didi ha opisina hiton pag-uli. La, Easterlies, ada la gihapon, ano, easterlies. May-ada kasi daman hini niya mga dara daman nga pag-uran, pero isolated lang. Ay, kaya pala, tikang pa ini kasangkulop nga adlaw nga easterlies. So, may-ada mga isolated na pag-uran. Kakulop kaya, ti pauli ak. Kasiring ko nga diha amon an lilipak, simba ko la, no? May-ada habubo nga lightning kakulop nga adlaw. Dinhi dapit han may-ada amon. O didi dapit ha Borongan, no? Iton ngani nga tigda nga nauran hiton kulop, mga hiton kagab-i, pero we're thankful, ano, nga sugad hiton may-ada na mga pag-uran. Gipapasuoy kaya kaulangan nga mabalanse, ano, iton aton naman na kapaso hiton aton naman panahon. So, just the same, ngada hiton masunod nga mga oras, aada pa iton easterlies nga may-ada makakahatag hin panalagsa nga mga pag-uran. So, waray ngay-an naton na kabarak-an hin diro-diretso nga pag-uran. Metro Manila, mas maupay pa iton ira panahon didto. Di ba pag June, natikang naman it didto ha ira iton habagat, iton mga uran-uran, ano, tapos baha-baha. until dida hiton August. Didi naman hit aton naman kadagatan, paborable para hiton aton mga parapangisda ngan mga mabiyahe. Kasi yung pinakahitaas nga balod nga pwede ma-encounter, posible ma-encounter, 1.2 meters. Yakang-yaka hiton aton mga parapangisda. Ini nga slight to moderate nga kabutang hiton kamabalod hit aton kadagatan. Haros bug-os nga Pilipinas, archipelago, didi hiton dagat nga side, ngada la hin 1.2 meters. So, paborable para hiton mga magbiriyahe ha dagat. Ngan pati na hiton mga parapangisda. Pero may-ada low pressure area, harayo pa man adi. Oo, giharayoi pa, giharayoi may-ada, no? Namomonitor ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility, and then may-ada naman niya medium chance of developing into a tropical depression within the next 24 hours. So, aton iti sasabutan ngada buwas nga adlaw kon naporma na ba hiya nga LPA. So, yung chance niya, 50-50 kasi medium chance, may 50% chance nga ma-develop into tropical depression and pwede naman matunaw hiya, no? It makuri kasi hini nga mga sugad hini nga mga raot-daot nga panahon, ano, kasi may-ada kita habagat. So, kon makaharani hiya nga didto naton katunhan, pakakusgon naman kasi niya iton habagat nga nahatag na iton hin mga masulog nga mga pag-uran, no? Pero adi, siguro nga dahil hiharani naman ini nga diton PAR, tipagawas na naman. Sana nga, ano, diri hiya magin west iton direction. Mag-west northwest ngani hiya. Diri naman hiya makaka-landfall. Okay, para ton mga napakiana, no, sa gidam-i kasi ton mga aktibidad, didi naman ha Borongan, may-ada sumpay hiton selebrasyon hiton ika-19 nga charter anniversary hiton syudad, ano, ha parte hiton medical services, iton City Health Office, nagpapahibaro iton hira nga didi hiton June 20, katungtungan na ini, Sabado nga adlaw, ano, maabri, ano, para hadton mga health services, bisan kon Sabado, ha. Yun, maabri iton oportunidad para hiton katawhan makatagamtam hadton mga masunod nga health services, medical consultation, libre nga medisina, laboratory services, tapos capillary blood glucose, kon CBC. Uy, kadamo mga laboratory. Ano, urinalysis, CBC, CBG, o, yun, CBG, blood typing, pregnancy test, tapos dental services, tooth extraction, dental check-up, ha, health education daman, magdudumara hira, tapos turi. Ano ini, Operation Tuli? Ah, okay. Kasiring ko nga presyo han pinakakuan, pinakatigura nga magpapaturi. Ano nga i-charge diri ngay-an. May-ada ngay-an premyo. Adton pinakatigura nga magpapaturi, 5,000. Ano daw la ini iton mapila? Ate Sok. Pero andito kaya ha kuan, andito kaya ha Dolores, ano, andito ha Lunang nga ginpatuman, ano, han First Eastern Samar Police Mobile Force Company, adton ira pinakatigura nga nagpaturi, 32 years old, no? Pero waray premyo, waray premyo, libre la adton serbisyo, ano, adton pagturi. Kasi ngay-an, kon yana, it pagpaturi, makadi ka ngani, labi na iton pribado nga clinic, ano, naabot hin 4 to 5,000 iton bayad. So, asya naman ini ginsisingabot. Akay, kon mga estudyante, an mga estudyante naton, ano, an aton mga high schooler, elementary graders, san hadi pa mga nagpaturi kay bakasyon, no? So, adi Operation Tuli, 5,000 pesos iton premyo para hiton pinakatigura nga magpapaturi. Nutrition services naman, BMI taking and counseling. Di ba, diin ba an pinakamahal? Dida, dapit ha Samar, ano, adton pinakamahal an ira premyo para hadton mga katigurangan nga nagpaturi. Diri la ata adto 10,000, no? So, didi ha city government hiton Borongan, may-ada la gihap premyo, 5,000. O, dida ini hiton June 20, ha, Sabado nga adlaw. Para iton mapakiana. So, kaparte ini hiton serbisyo caravan. Nakatalaan buhaton dida na hiton Sabado. Katungtungan na ini, ano, hiton selebrasyon. 8 to 5 PM iton health services, ano, ha ilarom hiton City Health Office hiton Borongan. Okay, ngan aadi liwat an aton giupihidaman nga balita, yana la nga adlaw, ano, nagkamay-ada hin turnover inaugurasyon hadton phase 1. Phase 1 nga Maslog-Jipapad Road, igin-turnover na, ano, phase 1 han Maslog-Jipapad Road. Pira adto, nangangalimot na kadto kon pira adto ka linear meters. So, pati na adton tulay, pormal na nga igin-turnover ngada hiton local government unit. Uy, nakanhi ngay-an an aton OPAPP secretary, OPAPPRO secretary. Hi Honorable Mel Senen Sarmiento, nakadto ha Maslog. Yana nga adlaw, ha? Oo, June 18. Hiya adto nanguna hadton pag-turnover kasi kanan kuan ini. Kon diri ak nagsasayop kanan, ini ngani kanan, okay, Department of Public Works and Highways ini adto nagpatuman. Pero adto nag-turnover, adton OPAPPRO. Pinaagi kan Secretary, bag-o la ini nga na-appoint, hi Secretary Mel Senen Sarmiento nga taga Calbayog. And then, nakadada man hi Congressman Sheen Gonzales, may-ada liwat representative ni House Minority Leader Libanan. Tapos nakadada man hi kuan, hi Vice Governor Maricar Goteesan, tinaglawas naman ni Governor RV Evardone. So, yana ini nga adlaw igin-turnover. Maaram kamo adton kantidad hini, 350 million. Adton phase 1 hini nga Maslog-Jipapad Road, nga hin usa naman dida nga tulay, no? So, parang magkuan na ini hira, yana. May-ada dida parang hanging bridge adto hiya, iton Maslog may-ada kasi hanging bridge. Pagkatapos naman, may-ada daman, kuan, may-ada na daman nira tulay nga maaagian na hiton mga sasakyan. Kasi iton nga hanging bridge, ira iton gin-aalsa iton mga motor. Naparehas didi ata iton San Gabriel, pero yun. So, ha pagkayana, nahuman na gihapon. Oo, kay nanunumdom kon di ak nagsasayop, last year ini gin-implement ini nga Panikaan Bridge. So, igin-turnover yana nga adlaw ngada hiton local government unit, ano? Siyempre, iton in malipayon nga ginkarawat han LGU, pinaagi kanda Mayor Septimio Boc Santiago. No? So, nagkamay-ada didto hin programa, dida hiton inaugurasyon, blessing and turnover. No? Kay kahuhuman hiton proyekto hiton gobyerno, igintutubyan it hiya, ano, itinatapod ngada hiton LGU or ngada hiton hintutungdan nga ahensya or recipient man iton. So, just like kon nahatag hiton ngani nga mga farm equipment, farm machinery, di ba, igintu-turnover. So, bisan pa iton hiya ini nga mga infrastructure project, kon it na-implement hini national government, kasi national government man ini aton nag-implement, igintu-turnover naman it hiton aton gobyerno, national government, ngada hiton lokal nga gobyerno, iton recipient, mga taga Maslog, no? So, yun, nahuman na ngay-an aton ira Panikaan Bridge, nga hin adton phase 1. So, ha kabug-osan, 350 million pesos adton kantidad hiton nga proyekto. So, yana la ini nga adlaw. So, syempre, nakada, ano, hira, upod gihapon ni Mayor Boc Santiago, hi Vice Mayor Zacarias Santiago, pati na adton mga miyembro hadton Sangguniang Bayan. No? So, adton phase 2, dara, di ba ini nga Jipapad, Maslog-Jipapad Road, pira adto hiya ka linear kilometer. So, an didto hit katapusan, dudugtungan dadama it hiya, ngada hiton pakaabot ngadto ha bungto hiton Jipapad. No? Asya it hiya nga yana, may-ada phase 2 nga nagkamay-ada hin groundbreaking ceremony. Kaupay, ano, matatahos na, ibig sabihin, di mag-iiha, matatahos it kalsada. Tikang didi kan Avid, di ba? Tikang didi hiton Carolina ba yon? Dida nasulod, ano, ngadto naman ha Maslog. So, kon makumplito na iton Maslog-Jipapad, it pag-agi hiton, it biyahe hiton auto, di na maagi ngadto ha Dolores, ngadto hiton poblasyon hiton Dolores, di na maagi ngadto ha Oras, San Policarpo, Arteche. Pwede hiya umagi didi, giharanii na la kon tipakadto ha Jipapad, didi nga pag-agi hiton kan Avid. Tipakadto ha Maslog, Maslog tipakadto ha Jipapad. Ngan hin may-ada da man Jipapad-Lapinig Road nga harani na da man it hiya mahuman. So, shortcut hiya actually. Ano, kon mahuman iton nga mga proyekto ngan mga plano da man hiton aton naman gobyerno. Kaupay, no? And yes, aton mga nagpartisipar liwat han earthquake drill. Ano, anton han yana da man nga adlaw. Kaulangan iton, ano, labi na yana nga giaagsubi iton pagbantad. Hiton tuna, the more nga kaulangan. Alright, mga kasangkayan. Ito na aton oras, 41 minutos na ngay-an aton nakalabay ha alas 5 ha kulop, ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Sige daw, ano an aton mga kapartner yana, nangangalimot na ak. Ate Marilyn Reyes, thank you for joining. Oy, nauna, hiya yung early bird, ah. And yun, Sunny Bahe, maupay nga kulop, listening from Angeles City, Pampanga. Ano man, inuuran na kamo didto ha Pampanga? Hikita, didi ha aton, may-ada na mga pag-uran, tulo na nga successive nga mga adlaw. Kagab-i masulog an uran. Yana naman, saktuhay la nga may-ada mga biaw-biaw, no? Hin tubig. Lilia Nable, ate, maupay nga kulop ha iyo ngatanan, labi na kan Nanay Liling, ha Sitio Cainta, ha Barangay Balakdas, Borongan. Permanente da man ini naka-tune in, di ba, Lilian? Nanay Liling, kumusta man kamo dida Balakdas? Damo ba iton produkto, farm products tikang ha Balakdas nga nahinganga diha Sawang? Damo ba dida ha iyo iton nagtatanom? Dapat kasi magtanom, ano, kasi paborable pa yung panahon. Kasi pag sobra na iton kamauran, makuri na tumurok. No? Iton ngani nga mga utanon. And Shirley Ladiao Guerra. Hello, ate. Greet ko la akon bugto, Kuya Jerwin Guerra. Happy birthday. Tikang kan Shirley. Adelaida Picardal, maupay nga kulop, pabati po kan Angeline Descar, happy birthday. Watching didi ha Unit 2, Mayamot, Antipolo City. Kon pwede pakitugtog yana aton birthday song, tikang kan Flor Tonton Montañez. Okay, human naman kita mag-play haton birthday song. Nakahabol na la. Oo, basta happy birthday ngada kan Angelina Descar. Yana iton birthday. So, watching hira Adelaida Picardal, tikang ha Unit 2, Mayamot, Antipolo City. Siguro nahidlaw kam nga diha aton, no? Okay, basta, nagin mapaso didi an aton panahon. Bisan na niyan, ang usa ka adlaw, ano, bisan kon nag-uran, pero somehow, naiban-ibanan iton paso kon nauran. Gina Cepeda Bihar, watching from Novaliches, Quezon City. Ano man, kumusta didto iton iyo panahon? Nasiring man iton DOST PAGASA nga maupay it iyo panahon didto. Dindin, greetings la didi ha Barangay Binuangan, Borongan, ngadi kan Nanay Estiling. Aadi namamati iton imo program. Hello, Nanay Estiling. Maupay nga kulop. Kumusta dida ha Binuangan? Okay. Uy, wara pa ak mangadto ha Binuangan. Ngadi iton mga ira-irayo hiton Borongan. An akon pa la nangadtuan iton nga Barangay Siha. Diin pa, Kalingatnan. Ngada pa la tubtob San Gabriel ata, nahingadto na ak ha San Gabriel. Pero madali la daman, no? So, Nanay Estiling ha Barangay Binuangan, salamat hiton pirmi pamamati ha Radyo Pilipinas. Pati gihapon kaniya Tatay Hubit, Tatay Hubit ni Dindin, kaniya Nanay Lita, aada yana hiton uma. Oo, kay kami didi ha kuan kanda Richel. Kuan, tikang dida ha Binuangan ato iton mga saging, ngan iba pa nga mga produkto, ano? Nakakapalit daman kami didi. Alright, 15 minutos nalaog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Thank you, Ate Marilyn, for joining. And also, Thelma Balondobona, thank you for joining. Pati kan Lucas Sarapatan Julola, salamat. And by the way, mga kasangkayan, nabahar kaya, ano, iton presyo hiton kopra, hiton lukad. Hala, aadi na la, farm gate price, 33.10. Ta kay mas barato pa talaga ini. No? It dinhi ha aton, mas barato pa hini. Tapos, mill gate price, 44 pesos. Asya gad nga aton mga reaction didi, mga nag-uuraw. Mga sad. Ano, kasi padayon nga nakuan, nasadsad na daman iton presyo hiton kopra. Pero anhan hadi ngani, ano, naabot na la iton tag-5 ba adto? Tag-7 na la adton kada kilo. So, aadi. Kay han hadi, mahal gud talaga adto, ano. Almost 40 pesos. And dinhi na ha aton. Average naman ini nga 33 pesos, bug-os na ini nga region, gin-average ini nga farm gate price. Ta kay dinhi aton, siring ko pa, mas barato pa ngani hini. Ay, may mga humahabol, ha. Igso Rap Rap Rapis, maupay nga kulop, te, pa-shout out ta akon bugto, hi Buboy, dida Barangay Dampigan, Dolores. Watching live in Nagtahan, Sampaloc, Manila, Magsaysay Boulevard. Thank you, Igso Rap Rap Rapis. And Lydia Diray. Maupay nga kulop, pabati, akon mga kabugtoan hira Liza Ubingayan, belated happy birthday, watching from Quezon City. And Jay Calzado Ilacion, good afternoon, te, watching and listening from Lawaan National School of Craftsmanship and Home Industry Campus, Lawaan, East Samar. Shout out nga didto Ilacion family, didi ha bungto hiton Balangiga. And Sunny Bahi, grabe kapaso nga diha Angeles. O, maupay na la, Sunny, kay didi ha aton inuuran. And Bano Chudora, maupay nga kulop, te, pa-shout out nga didto ha akon mga kag-anak. Hit ak arisgado ngan buutan nga tatay. Na? Hi Tatay Chudoro Gadi, iton akon mahal nga nanay, hi Nanay Crescencia Gadi. Mga umankon ko hira Kizia, Mia, Kamaisi. Iya asawa kan Jeric Lavado, hinay kam dida pirmi, mahidlaw na bao ha iyo. Mahidlaw na bao ati iton akon kag-anak. I love them so much. Tikang ha. Salamat, ati, pagbasa. Adto po hira ha Inatunglan, Bagong Baryo. Adto po hira yana ha bukid. Sige, an aton mga yaadto ha bukid, ha. May-ada panawagan hiton Philippine Eagle Foundation nga kailangan maging kaapi kamo hiton pagkonserbar hiton aton mga agila nga ada presente pa, no, mga banog dida hiton aton mga kabukiran kay limitado na la hira. Endangered na hira, so kailangan naton proteksyonan. Dara hiton dako nga papel dida hiton ecosystem, no, para magin balanse iton aton kapaligiran, asya iton nga naeksister naman hira. Asya iton apelar ha iton mga taga Philippine Eagle Foundation. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi naton tinitiklop an aton pan-Huwebes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Robin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner, Engineer RV Da Dios, ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana, 14 million pesos nga ayuda kakarawton hadton masobra 1,400 nga transport workers dinhi ha bug-os nga Eastern Visayas, pinaagi hadton TUPAD Tuloy Pasada Program. Usa nga dako nga pitad para hadton kaupayan hiton mga driver ngan transport workers adton pormal nga iginlunsad ha rehiyon. Kasumpay ini hiton direktiba ni DOLE Secretary Francis Tolentino nga pakusgon iton proteksyon ngada hadton mga pamilya hadton mga nakomponer hadton mga adi hiton transport workers. Opisyal nga iginlunsad hadton Department of Labor and Employment Regional Office 8, kaupod hadton Land Transportation Franchising and Regulatory Board, an TUPAD Tuloy Pasada Program kakulop nga adlaw ha Montejo Gymnasium ha Palo, Leyte. Ini amo in emergency employment assistance para hadton 1,474 nga mga driver, mga transport worker ha bug-os nga Eastern Visayas. Kay an hadi aton mga gintagan han ayuda, mga operator man. So, ha pagkaina mga driver na ngan mga transport worker. Ngan may-ada nakatalaan nga pondo nga nakantidad 14,445,000. So, ini nga kita ma-earn sakop hin 20 ka adlaw ha ilarom hini nga programa. Aton mga benepisyaryo in masweldo nakabase hadton regional minimum wage ha sulod hin 20 ka adlaw nga trabaho. Ekwibalente ini nga ayuda in magsiserbi nga dugang nga kita hadton aton mga driver. Usa nga dako nga bulig ha ira pamilya para mapahitaas andaman aton ira kita. Sumala kan DOLE Regional Director Attorney Dax Villaruel, importante ini, ano, nga programa hiton DOLE ngan LTFRB para mabuligan iton mga driver samtang ginsisiguro nga diri maundang aton ira serbisyo dida hiton mga panpubliko nga sasakyan. Ngan aton hinbaroan nga diri la ha Palo, Leyte iginlunsad aton nasabi nga programa, kadungan liwat ini nga program nga iginlunsad ini nga TUPAD Tuloy Pasada ha iba-iba nga dapit, sugad han Santa Rita, Samar, pinaagi hadton DOLE Samar Field Office, Baybay City, Leyte, pinaagi han West Leyte Field Office, Kananga, Leyte, ngan sugad man ha Hilongos, Leyte. Ngan samtang ha aton naman balita lokal, Phase 2 hadton Maslog Jipapad Road gintikangan na, Phase 1 ug Panican Bridge pormal na nga igin-turnover. Katumanan hadton maiha na nga inop hadton mga molupyo. kasaysayan. Adto nahipati kaina nga adlaw, June 18, dida hadton pormal nga gindumara nga groundbreaking ceremony para hadton Maslog-Jipapad Road Project Phase 2, dungan adton opisyal nga pag-turnover hadton natapos nga Phase 1 nga project ngan bag-o nga Panican Bridge. Gintambungan adton nasabi nga okasyon hadton mga kilalado nga opisyal hiton aton gobyerno ngan probinsya, ngan sugad man tikang han lakip na dinhi hi Honorable Mel Sinin Sarmiento, iton secretary hiton OPAPRU, hi Congressman Sheen Gonzales, Honorable Maricar Gotisan, iton aton Vice Governor, may-ada liwat tinaglawas ni Congressman Marcelino Nonoy Libanan, ngan upod nga tinambo hi Major General Peter Borgoño hiton Philippine Army, ngan iba pa nga miyembro hadton Sangguniang Bayan han Maslog. Malipayon ngan mapinasalamaton naman nga nanguna ha pag-abi-abi adton lokal nga gobyerno han Maslog ha pamumuno ni Mayor Septimio Bok Santiago, Vice Mayor Zacarias Santiago, mga miyembro han Sangguniang Bayan, mga kapitan, pati na adton mga stakeholders han bungto. Adton pagtikang han Phase 2 ay nagpapakita hadton marig-on nga commitment hadton gobyerno nga pagsumpayon iton Maslog ngan Jipapad, samtang an katumanan han Phase 1 ngan Panican Bridge in dako nga bulig para mas hapsay, talwas ngan mas himya nga biyahe han katawhan. Dako nga kapulsanan ini para hadton mga parauma, mga estudyante, negosyante, ngan mga nagabiriyahe tungod nga mas masayon na adton pagdara hadton ira mga produkto ngan pag-abot han serbisyo han gobyerno ngan han hospital. Labaw hadton ngatanan, mapaparig-on hini an kamurayawan ha mga interior communities dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar. Kasumpay hini, dako adton pagpasalamat han local government unit han Maslog ngadto han ngatanan nga ahensya ngan indibidwal nga nagbulig agod malangpuson ini nga masisiring milestone han bungto han Maslog. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.